E schéine gudden Owend oder och vläicht e schéine gudde Moien, deemno wéini Dir kuckt. Ech stinn hei op der Sauerbréck tëscht Rouspert a Rolien, tëscht Lëtzebuerg an Däitschland, virun enger Grenz, déi momentan zou ass. Dës zoue Grenz, déi beweegt d'Gemidder op béide Säite vun der Sauer immens. Och wa mer nëmme fir dat Liewesnoutwendegt ons beweege sollten, do vermëssen dann déi Rousperter hire Metzler hei am däitschen Nopeschduerf. A bei anerer komme Gedanken a Suerge wéinst Nationalismus a Populismen, déi an der Lescht ëmmer méi grouss ginn, an d'Angscht och viru Rietsradikalismus. Bei aneren och vläicht schmäerzhaft Erënnerungen un d'Vergaangenheet, wou scho mol Männer mat Waffen hei stungen a wou dach nach viru kuerzem gesot ginn ass, ni méi esou eppes. An dëser Deeg, bei deem wat mir momentan alles duerchmaachen, steet dës zoue Grenz, mengen ech, op d'mannst onbewosst, nach fir villes aneres wat ons zousetzt, fir Mënschen, déi mer zur Zäit net treffe kënnen a vermëssen, fir Sécherheetsofstänn an Distanzen, déi gebuede sinn, fir Virsiichtsmoossnamen, déi mer ergräife mussen, fir Fräiheet, déi ageschränkt ass, fir Liewesfreed, déi fleete gung, oder Suergen, déi drécken. De Karsamsdeg, op deem Owend, wou ech hei stinn, dat ass och esou en Dag vun zouene Grenzen. Zum Jesus senger Zäit wor et d'Paschafest, dat grousst Fest vun de Judden. Deen Dag virdrun wor de Jesus zum Doud verurteelt a gekräizegt ginn. Nach séier konnte seng Jünger en owes begruewen, an du kumm dat grousst Fest, wou näischt méi konnt gemaach ginn, ausser waarden, zweifelen, d'Flemm hunn, fäerten an net wësse wéi et weidergeet, ware senge Leit d'Hänn gebonnen. Wéi vill Mënsche geet et haut änlech? Wéi dack sti mer net nëmmen hei op dëser Bréck virun zouene Grenzen? Krankheet an Doud si jo och Grenzen, déi ons elo rëm verstäerkt virun Ae gefouert ginn. Elo wou ech hei stinn, ass et däischter Nuecht. D'Nuecht vum Karsamsdeg op den Ouschtermoien. En Ouschteren an all déi Zäit och nach dono, wat awer éischter kéint elo als e laange Karsamsdeg ginn, well mer eben waarden, Gedold hu mussen, net wierklech wësse wat nach alles kënnt. An dach kënnt Ouschteren, gi mir elo an d'Ouschterfest eran. Wuel, et ass ee besonnescht Ouschterfest, wou ee vläicht net esou haart Alleluja séngt wéi soss. An trotzdeem sot elo éineschters d'Queen Elizabeth, Ostern ist nicht abgesagt. Tatsächlich brauchen wir Ostern so sehr wie eh und je. A wéi kënne mer dann dëst Joer Ouschtere liewen? Wéi kënne mer an esou enger Zäit gleewen, datt de Jesus vum Doud operstanen ass an all Grenzen iwwerwonnen huet? Ostern endet immer mit Auferstehung und Frieden. Aber es ist kein Happy End, esou sot et dëse Kuerfreideg onse Poopst François, wéi en spontan an eng Sendung vum Rai Uno eran telefonéiert hat. Es ist wirklich ein Kompromiss, die Verpflichtung der Liebe, die einen diesen harten Weg gehen lässt. Aber er, der Jesus, hat ihn schon vorher zurückgelegt. Und das tröstet und gibt uns Kraft. Am Jesus sinn d'Grenzen iwwerwonnen, och wa mir op onsem Lieweswee, wéi hei, nach méi dack och Barrièren um Wee begéinen. Iech alleguerten den Trouscht, déi Kraaft a Gottes Seegen, de Seegen vum Papp, vum Jong a vum Hellje Geescht. Amen.